Bonvenon, saluton, kaj jen alia video pri ĉi tiu levelo por kiu mi faras voice-over anstataŭ normala parolado dum la ludado. Kaj jen mi provanta trafi malamikojn tra ĉi tiu fenestro. Sed por tiuj pli akriguloj, nu, mi ja sukcesis, sed por tiuj estas malfacile, ĉar tiuj kuras ĉiam. Do mi estis iom nervoza pri ĉi tiu libro, sed nenio okazis, kiam mi prenis ĝin. Do, estas diversaj, nu, ŝajnas esti domoj aŭ io tia, kaj ŝajne fakte estas pli-malpli kiel vilaĝo, ĉar estas etaj stratoj inter la domoj. Ho, tie estas pordo, do mi iru tien. Ho, fakte mi atendis tiun, ne, ne, mi memoras, mi ne atendis tion, sed mi decidis, ke eble ĉiam kiam mi malfermas pordon, mi devus tuj flankeniri pro la ebla okazo, ke estas pafema malamiko tuj malantaŭ ĝi. Do, tio estas io por memori. Okej, almenaŭ tiuj boviĉoj mortis nun. Kaj tiu diablo devas, jes, veni tra la pordo. Nu, ankaŭ tiuj mortis. Kaj mi rimarkis, ke ŝajnas, ke tiuj pli akriguloj pli-malpli prenis la rolon de la viroj de antaŭe. Ili estas sufiĉe similaj. Ili moviĝas iom malsimile, ili iras pli flanken kaj pli hazarde, tiuj pli akriguloj, ol la viroj. Sed, tio bonas. Ĉu ankoraŭ ne mortis? Ja, preskaŭ. Sed ambaŭ simple alproksimiĝas kaj batalas de proksime. Krom kompreneble pri la pafemaj viroj. Mi pensas, ke la viroj ja havas iom malpli da vivo ol la pli akriguloj. Do, bone, ke mi simple povis preni tiun torĉon. Okej, do tio estas pordo denove, kiun mi ne povas mem malfermi. Kaj jen domo, kiun mi povas eniri facile, mi zorgas pri ĉi tio. Tie ankaŭ estas enirejo. Estas nur pli akrigulo, kiu ne povas trafi min de tie. Do jes, mi provas ĉi tiun armilon, sed la problemo pri tio estas, ke mi ne povas facile vidi, ĉu mi trafas la malamikon, kaj ĉu ĝi jam preskaŭ mortis, aŭ tute mortis, ĉar la kugloj mem estas en la vido, en mia vido, kiam mi uzas ĝin. Okej, ŝajne mi jam estis ĉi tie. Tiuj eble estis la boviĉoj, kiuj mi mortigis de sube. Mi ne scias. Ja estas forta armilo. Okej. Do, estas multaj pordoj ĉi tie. Ho, mi pensas, jes, tiu donas 200 armaĵpoentojn, do tio estas tre bone. Tre bone. Okej, jes, bone. Do mi decidis uzi ĉi tiun armilon, ĉar mi volas, ke mi uzu ĉiujn armilojn iom proksimume egale, ĉar, ho, estas mapo, bone, mi povas eble trovi sekreton. Ĉar tiel mi povas preni ĉia tipo de kugloj, kiam mi trovas tiujn. Se ne, mi simple malŝparus multajn. Kaj povas okazi, ke iu armilo ne plu havos kuglojn, kaj mi ne havos do la la eblon uzi tiun dum batalo, en kiu mi ege bezonas ĝin. Okej, do, nun mi pensas, ke mi povas pli-malpli sekure uzi la mapon por promeni tra la stratoj ĉi tie. Sed mi ne scias ekzakte kien iri, estas iom labirinta loko. Do tiu domo, kiun mi ĵus vizitis, mi ankoraŭ ne povas eniri tiun domon, ĉar estas nur tiu nemane malfermebla pordo. Ĉi tiu mi jam vizitis, mi pensas. Sed mi ne certas, ĉu mi vizitis la tuton, ĉar estas tiom da pordoj. Okej, tiuj du pordoj kondukas al la sama ĉambro. Kaj ankaŭ tiuj du. Ah, sed estas tria en la mezo ĉi tie. Tiun mi ankoraŭ ne provis. Estas nur sako, ŝajne. Ĉu vere estas nur tio? Jes. Bone. Do mi nun vizitis la tutan supran parton tie ĉi, de ĉi tiu domo, kaj ankaŭ estas ŝtuparo ĉi, jes, mi jam vizitis ankaŭ tiun. Kaj jen dekstren mi revenus al tiu supra parto, sed ankaŭ ĉi tie estas, jes, tien mi, ankaŭ ĉi tie estas domoj, pordoj. Tiun mi jam vizitis, ankaŭ ĉi tiun, mi kredas, sed mi kontrolu. Kaj fakte, jes, mi memoras. Ĉu ĉi tie estis ŝaltilo ie, ĉu ne? Ho jes, mi nun memoris, ke mi volis kontroli, kie estis tiu ŝaltilo, kiun mi ŝaltis antaŭe, ĉar mi pensis, ke eble tiu malfermus tiun pordon, sed ankoraŭ ne estis malfermita, do mi volis kontroli, ĉu estas portempa. Nun mi trovis ĝin, kaj ne estas portempa, do devas esti, ke tiu ŝaltilo faris alian aferon. Okej. Do mi jam vizitis tiun grandan domon, kaj tiun alian mi ne povas eniri, sed estas tria. Mi nun unue iras ĉi ties, sed nun mi memoras, ke tiu afero en la mapo fakte estas tiu platformo. Do mi kredas, ke mi nun vizitos tiun trian domon en la mapo. Do jen la domo kun la stranga pordo. Sed ŝajne mi ankoraŭ povas trovi alian enirejon, sed mi nun iras al ĉi tiu tria, ĉu ne? Jes. Jen, ho, fakte, tuj mi trovas la bluan ŝlosilon, sed mi ne fidas ĉi tion. Do, mi kontrolu unue la ĉirkaŭaĵon. Ho, bone. Nu, mi pensas, ke el ĉi tiuj blokoj, tiuj muroj, venos la malamikoj, kiam mi prenas la bluan ŝlosilon. Do mi serĉas manieron por tuj forkuri, kiam mi prenas ĝin. Ho, jen estas pli akrigulo en tiu alia domo, kiun mi ankoraŭ ne povas eniri. Do nu, mi ne zorgu pri tio nun. Do, mi prenu ĝin kaj tuj forkuru, kaj tiam mi povas kontroli, kio okazas en... Mi ja aŭdas diablojn, sed ŝajne ne ĉi tie. Nu, bone, okej. Ŝajne nun mi povas simple iri tra la blua pordo. Do mi supozas, ke mi faru tion. Mi ne scias, kial mi ankoraŭ serĉas iomete. Do jen. Mi iras kaj ne estas tro da danĝero tuj. Nur tiu pli akrigulo. Ili ja moviĝas hazarde, dekstren, maldekstren. Mi povas facile malŝpari kuglojn. Okej. Jen timiga ĉambro. Ho, kaj estas tiu kranio. Aŭ ovaĉo, fakte. Do eble mi uzu libron por rapide mortigi ĝin, ĉar ĝi povas facile fari multe da damaĝo. Mi ne ŝatas tiujn bombojn. Do jes, mi simple uzu ĉi tiun. Kaj eble ĉi tiun armilon, ĉar estas ĉirkaŭ angulo kaj mi unue volas kontroli, mi volis kontroli, ĉu estas alia kranio, alia ova ĉi tie. Ho, ĝi jam vidas min. Okej, do mi devas rapide batali kaj ĉu tiu tornado? Ne, ne povas veni al mi, bone. Do mi povas... Aŭ, tio estas tre bona fakte. Okej, do mi devas, kiam ĝi moviĝas iom, ankaŭ mi moviĝu por igi ĝin ne kapabli trafi min. Ĉu ĝi jam mortis? Tio fakte, ne, ankoraŭ ne. Ah, tamen estas timiga. Okej, mi ne plu havas tiun kulon. Ho, mi memoras, ke jes, tiuj faras pluvon, jes, pluvon, kia ili trafas. Bone, kaj daŭre damaĝas. Tio povas esti forta. Ah, ĝi jam mortis, bone. Okej, ĉu nur estis tiu? Jes. Bone, do mi sukcesis sen perdi tro da damaĝo. Ne, perdi tro da vivo, fakte. Preni tro da damaĝo. Okej, kaj, okej, jen estas la fino de la nivelo, de la levelo. Kaj preter ĝi estas virino ĉi-foje. Preskaŭ ĉiam estas iu. Nun estas virino. Aŭ, ah. Okej, tiu mortis. Do nun mi kontrolu la ĉambron ĉi tie. Estas... Ho, tio timigas min, mi povas preni la aferon rapide, se mi ne volas resti en tiu ruĝa ombra parto tro longe, ĉar mi havas la ideon, ke io malbona povas okazi. Do mi prenu kiam mi trovas. Nur estas tio. Bone. Kaj tiu alia armilo, kiun mi jam havas. Bone. Kaj mi nun pensas, ke ĉar estas la fino de la levelo, verŝajne nun malfermiĝis tiu pordo, kiun mi ne povis mem malfermi. Do mi kontrolas tion nun, kaj jen, jes, ja malfermiĝis. Tio estas la pli agrikulo, kiun mi vidis antaŭe. Ankaŭ estas diablo tie. Estas tre eta ĉambro, do ne devas esti tro da danĝero. Ah, jes, mi nur havis tiun unu kuglon. Bone. Ah, kaj, oh, nur estas flugilo ĉi tie, ŝajne. Nu, tio ja estas bona. Tio mi povas uzi. Do nun, ĉar mi trovis la mapon, mi volas kontroli, ĉu estas aliaj sekretoj ie. Kaj ŝajne mi ne, fakte nun mi vidas tiun sekreton je la flava pordo, sed antaŭe ne. Tiuokaze mi ne povus iri tien, ĉar estas tiu muro, de kie mi falis. Mi volis iri al tiu alia sekreto supra. Sed mi decidis, ke mi ne povas iri tien, krom se mi uzas la flugilon, kiun mi ĵus trovis, sed mi pensas, ke tio tro valoras, kaj mi ne volas elspezi ĝin. Do mi decidas ne iri tien kaj anstataŭe iri al la fino de la nivelo, de la levelo. Mi ankoraŭ devas lerni diri levelo anstataŭ nivelo. Jes, ankaŭ tio ne. Tiun kuglon mi ne plu bezonas. Ah, nun ja denove tiun resaniĝbotelon. Bone, resaniĝbotelon. Do, jen la fino. Do, mi iru. Kaj mi maltrafis unu malamikon, unu aferon kaj unu sekreton. Kaj jen nun mi iros al alia levelo, sed tion mi faras alian fojon. Dankon pro via spektado kaj ĝis!